Басарайдан бүлкіл хайуан. Есендерге екедім Монтеки мен Капулети. Бір емес, не екі емес, үшінші рет осы мен. Одан бұлай, бір-бірлеріне қол көтерсе, бастарымен қош етсен. Яковлев! О, эскал, бауырым! Юронада, тиғанымыз қайды? Сайсықтай! Күн сайын қамсыздандырып отырған болар.
Веронада тыйғанымыз қайда? Сайысты. Онда жаста. Не келесіп жатқан жоқ, ашып болса. Үмітімнің бәрін білмей, жұта-жұта панаша, қолтанылға. Жалғыз осы тиярым. Бұған асы таппай тұрып, некеге қайтып қияйын. Қымбатты Борис, өзімен сөйлес әуелі, байқап көріңіз көмейін. Өзі келісіп жатса егер, мен риза. Не дейін? Кешке бізде үлкен жиын, сіз де келіңіз. Қалай біз қуан. Thank you.
şeflerini tanıyorsun mu? Atıkım. Tanımadım. Құманда дұға оқыған жөн десең, құлағыңды бер екен. Құлағым сізде, басыңды елен тұрақта. Қимылдай, онда сізден сұратпай. Еріндегі бар күнәдән бөлімін. Шан демеден, пәктігімнен. Әктігенді құрмасан, өзімен қайтар күнәмді. Әлгіндей сөйлескен сізбенен.
Şarlamışım. Şarlamışım. Durmamda da fırında. Götürmeyin ya. Götürmeyin de şahitleri. Come on.
айдап тастайын. Өзіңнен асқан асың не бар дүниеде? Антетек өлмей өзге мен не сене? Ендеше, Антетек. Антетек қой, мен сене! Жулиетта! Маған үйленетіне кім болса, қашан қайда қоймасын екеміз. Ертең саған мені кісі барады. Кеше сиектен Меркуция, шаруа бастан асып тұр. Рамайо! Қайда? Құлайы! Опа, Рамайо! Рамайо, жетсе ұшын Меркуция, барыңыз отыр. Кеттік, Рамайо, кетсін! Және! Thank you.
сені әйел ғылмақ киемін. Соны ауыр жоп, артынан жүрме, артынан жүрме, өкеме! Әмин, Фреда, Джулеттаны көрсен болды бір рет, одан артық бақытып діптеме. Алымшпаның арты бат болады. Сабырға жеңдер, ақыр құт бақыттың. Өртпен тұнар, қосылғанда оқ пен оқ. Уып кетер шекер балын көпшісен. Асқынғаннан жоқ еш кесапа, сарайым демес, сақ едемес түгінде әр нәрсенің өлген ұзат болшы. Мантыки улы рамы.
жарды балыма келсесіз бе? Е, Капулетті қызы жүретті. Монтеке олы Ромеоға өмірлік жар болуға келсесіз бе? Иә. Екеулеріңізді ерлі зайыпты деп жариялай. Жатып өліп өші құмартқан. Қос мұндарды қалай жетіп басты. Көрме жатып өліп өші құмартқан. Қос мұндарды қалай жетіп басты. Пінар қосылғанды оқ пен от. Опа, пример! Біз екінде жетінді той. Қалды топтың бастыр ой-ой, онлайн бой, просто истой бір жылды. Примерно как часы біз астыр ой. Менің адам, башы чиманда, менің адам, тот самый алтын адам. Так что бола, аманда скушими қалда, мой братан тигр, мой братан, мой Арстан. Меркуция,
Маған керегі Ромео. Қайталас пен ғұмыр кеші құдайы бас шаралып, көз шығарып күнде дабыл жағасы.
Cibal! Cibal? Ne konuşuyorduk lan? Заман ақыр орнады. Боздағы өліп, тұқымы енді сорлады.
Ромео өлді, жан тапса да тәңірген. Қақ жүректің ұсында қан дегенің қалқып жатыр қақ бол. Өңі болса, өз де яппа, өз. Thank you.
оқиғаға ұшырады қосында. Қызымызды тұрстап тілдесуге де бұрша жоқ. Аса кезі құдалыққа қол емес. Қызыңызға таңсым етіңіз мейле дейін. Мұнағайдыдан, еші алмай жүрі. Қызыңызға таңсым етіңіз. Бұл қалдыңда бар баға болашақ күйі болады ойынша. Ендеше, олсын сенің айтқан, ол қан емес, енді туған ай шығар. Ос торға емес бұл бол екен, тәнтен ұқтамын. Жоқ, атып қалған шының да дағы екен. Құлақты бұл бұл емес, қостырдай. Таңа түпті жол ашып. Бұл таң емес, енді тұрған ай шығар. Қостырға емес, бұл бұл екен. Тәтті құдам айтқа. Жол ашып, жол ашып. Қош, салтыр қалқан. Кешірім сұраймын деп айтты де.
әлемге түсте. Әкеме айт. Oh.
кешелі көз. Ақыр қырып көріп алақ дейді. Бейшара қол. Ақыр қырып аяла. Бейшара ер. Ақыр қырып ала. Маған.